Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри 13 районта Акатуй иртрӗ. Ҫапла майпа ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫурхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Патӑрьел районӗнче пулчӗ. Кунта тутарсем те йышлӑ пурӑннӑран чӑваш Акатуйне тутарсен Сабантуйӗпе пӗрле ирттересси йӑлана кӗнӗ. Акатуй-Сабантуй кӑҫал 62-мӗш хут иртет. Уявра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене ҫеҫ мар, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти тытӑмри пулӑмсене те пӗтӗмлетесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Пӗрисем аваллӑха асра тытнине тӗпе хунӑ, теприсем вара паян пурӑнакан ал ӑстисемпе мӑнаҫланнине палӑртнӑ. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗртен ӗмӗре хӑйӗн тараватлӑхӗпе палӑрса тӑрать. Хальхинче те акӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Халӑх алӑран ала тытӑнса йывӑрлӑхӗсене ҫӗнтерсе пырать. Пӗр-пӗрне пулӑшсан ҫеҫ аталанма, малашлӑха шанма пулать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов районӑн пӗтӗмӗшле аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Кӑҫал 2300 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Ҫурхи культурӑсем 13 000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ уйӑхра 2799 тонна какай, 12 500 тонна сӗт туса илнӗ. Халӑхра ҫуралнӑ ырӑ йӗркене пӑхӑнса паян ҫак уҫланкӑра ирттеретпӗр питӗ пулӑмлӑ вӑйлӑ уява. Чӑнахах та хресченсем ҫӗр ҫинче ӗҫленӗ хыҫҫӑн авалтан пухӑннӑ хӑйсен ӗҫӗсене хак памашкӑн кайран малаллахи ӗҫ ҫӗр ҫинче мӗн тумалли пирки хӑйсем умӗнче тӗллев лартнӑ. Патӑрьелсем, эсир ӗҫченлӗхпе уйрӑлса тӑратӑр. Сирӗн пур пултарулӑх, маттурлӑх ҫак ыренсем сирӗнпе пӗрле яланах пулччӑр. Сарӑкун ҫӗршывӗнче пурӑннӑ тет чӑвашсем. Пурӑннӑ тет ырлӑхра, ҫӗрпӳн чечек улӑхра. Пуян вӑрман ҫывӑхра, яшсемпеле арҫынсем. Кашни ҫул Акатуя виҫӗ улӑп уҫать. Пӗри чӑваш, тепри тутар тата вырӑс. Ӗлӗк-авалтанах кунта виҫӗ халӑх пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине ҫирӗплетет вӑл. Патӑрьел паян та паттӑрсен тӑрӑхӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен ӑмӑртӑвӗнче кӑҫал та вӑй виҫес текенсем йышлӑ пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара Акатуя ятарласа лаша чупӑвне курма килет. Тӗп парнешӗн тихашӑн тупӑшас текенсем тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сразу ходит вперед.